Sous un brouillard givrant aux teintes de coton, les arbres sont des ombres silhouettes de charbon. Les prés vêtus de blanc d'un givre irréel se perdent dans le gris d'un morne ciel. Le Gizeh redevient ce grand réfrigérateur où le pique-nique brave la froideur. Le retour est pénible, un combat valeureux contre Monsieur Hiver, ce géant rigoureux. Le souffle se fait court, la marche plus lente. Chaque pas résonne sur la terre dormante. Le silence est épais, presque religieux, seulement troublé par un corbeau curieux. Les branches craquent doucement sous le gel, comme si la forêt parlait en langage ancien, cruel et solennel. Les sentiers familiers deviennent étrangers, effacés par la neige, par le temps figé. Les doigts engourdis cherchent refuge dans les poches. Le froid s'insinue, sournois se rapproche. Il mord les joues, pique le nez, rougit la peau, ralentit les pensées. Chaque inspiration brûle les poumons, l'air est un cristal dur comme un glaçon. Pourtant le regard s'accroche à la beauté, à cette austérité presque sacrée. Les collines s'étirent drapées de blancheur, gardiennes muettes d'anciennes heures. On devine les saisons passées, les étés enfuis, les rires, les chants, les herbes fleuries. Mais l'hiver impose sa loi. Il nettoie, il vide, il réduit à l'essentiel, fois après fois. Au loin la ville semble irréelle, comme une promesse encore lointaine et fragile entre ciel et terre. Je marche suspendu, ni tout à fait perdu, ni vraiment revenu. Le temps s'étire, les minutes s'allongent, le pas devient pensée, la pensée devient songe. Alors je m'arrête un instant, face au paysage figé, pour écouter ce que le froid veut me confier. Il parle de patience, de lenteur nécessaire, de racines profondes, invisibles sous la terre. Il dit que tout se tait pour mieux renaître, que le silence est parfois la plus fidèle des maîtres. Le Gizeh n'est plus un simple sommet, c'est une épreuve douce, un miroir gelé. Il teste le corps mais surtout l'âme, il éteint les excès, il ravive la flamme. Dans cette marche rude et dépouillée, je retrouve une forme de vérité. Puis vient la descente, prudente et glissante, les jambes tremblent, la fatigue est présente. Le jour décline sans couleur, le gris s'épaissit, avale les heures, le vent se lève, traînant avec lui des souvenirs divers anciens, d'autres vies, mais Soleur surgit, escale de douceur, comme une main chaude posée sur le cœur. Les premières maisons, les rues familières ramènent l'humain dans ce décor de pierre. Le bruit lointain de la ville reprend ses droits, un moteur, une voix, un pas maladroit. Le tramway nous accueille, divin sauveur, refuge mobile contre la morsure de l'heure. Ses sièges bienfaisants réchauffent mes membres, tandis que le froid fuit les ombres de décembre. Les vitres embuées gardent la trace de visages fatigués, de vie qui passe. Les corps se rapprochent sans se parler, solidaires dans cette chaleur partagée. Le Gizeh s'éloigne, englouti par la nuit, mais il reste en moi, gravé, transi. Chaque arrêt est un retour progressif vers le confort, le quotidien, le réflexif. Dans mon antre caché, je songe à ma chance de vivre en ces lieux pleins de magnificence, d'avoir ces collines, ces froids, ces silences qui forgent la chair autant que la conscience. L'hiver n'est pas qu'un ennemi sévère, il est un passeur, un maître austère. Il apprend la valeur d'un abri, d'une lumière, d'un tramway chaud, d'un foyer ordinaire. Il rappelle que marcher même dans le gel, c'est encore être vivant, debout, essentiel. Et quand la nuit s'installe calme et profonde, je remercie le Gizeh et l'hiver et ce coin de monde.